Dynkmal Johna Beldona, Górnemu Śląskowi niezawisłość. Witam was, Rostomili, ze Gliwic. W tym filmie kontynuacją tajlika ze zeszłego tygodnia. Dzisiaj zaśmy są tak richtig we Śródmieściu, no ale nie do końca, bo w 2008 roku zmajstrowali nowe stadtteile. Politechnika, Wojska Polskiego, no co to za propagandowe miano. No, w 2018 roku ze stadtteile Politechnika wydzielono stadtteila Beldona. No jeszcze ze Żernikia, to je najmoczo stadtteila i tutaj będziemy realizować. Politechnika Beldona na wschód od dzisiejszej tajle Śródmieście, a Wojska Polskiego na zachód. Toż kto jeszcze nie widział tajlika ze zeszłego tygodnia, to proszę was. Nasza rajza napoczynamy na placu krakowskim przed Politechniką. Czemu krakowskim? Zaroski to wam wyekleruję. Na zaczątek Dynkmal powstań polskich. Wszystkie, które się odbyły. Prawie wszystkie były przegrane. Ino jedno wielkopolskie było we 100% wygrane od Polaków. No, drugie i trzecie polskie powstanie na Górnym Śląsku z punktu widzenia polskiego w jakimś stopniu też było wygrane. No ale pamiętajmy, nie śląskie powstania, ino polskie na Górnym Śląsku. Idea zmajstrowania Politechniki wyszła od Sejmu Śląskiego w latach 20. XX stulecia. Z kuli tego zmajstrowali w Katowicach budynki, które dzisiaj mieszczą Śląskie Techniczne Zakłady Naukowe. Dzisiaj techniku. Po II wojnie światowej wrócili do tej idei, no i najprzód majstrowali oddziały Politechniki Śląskiej przy AGH w Krakowie, temu też Plac Krakowski. Tutaj napoczęli uczyć tak richtig w 1946 roku. Dzisiaj Politechnika szkoli około 15 000 studentów, jest to dobro szkoła. Po wojnie ściągnęli też tu profesorów ze Lwowa i oni wykładali na Wydziale Chemii. Tutaj mamy ten wydział. Budynek jest starszy. Budynek jest z roku 1910, bo w przodzi mieściły tu się szczednie szkoły jeszcze za czasów niemieckich. A mamy tam na elewacji stary gliwicki herb. Coraz więcej wanielików napoczęło się tutaj w Gliwicach pojawiać po tym, kiedy te place przejęły Hohenzollerny w 1742 roku. W 1809, tak jak my go dali w zeszły tydzień, pierwszą farność wanieliki zmajstrowały się we rzymskokatolickim kościele świętej Barbory. A nie skorzej w 1900 roku napoczęli budować dwa kościoły. Tutaj przy ulicy Jagiellońskiej kościół Jana Zbawiciela, no i we Łabędach. W 1902 poświęcili te kościoły. W 1939 było tu 12 000 wanielików. Po II wojnie światowej Mocka Myni. Co było dalej? W 1945 roku odebrali wszystkie kościoły wanielikom. Ten przyjął katolicki zakon palotynów. W 1948 zwrócili go wanielikom, no i dzisiaj jest tu wanielicko farność nabożeństwa o godzinie 11. Niedaleko placu krakowskiego mamy kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Alberta Wielkiego. To jest farność świętego Michała Archanioła. Dzisiaj kościół akademicki, no ale jako i historio tego.
Ta kaplica powstała w 1931 jako tajla konwiktu biskupiego. W 1940 roku przerwali działalność tego i Niemcy osadzili tu przesiedleńców ze Bezarabie. Kardynał Bertram, co by ratować tajla tego konwiktu, ta kaplica utworzył kuracyjo. W latach 1948-49 duszpasterstwo kludziły tutaj dominikany, a po 1949 roku było tu niższe seminarium. Dzisiaj, tak jak Żech powiedział, jest to akademicki kościół. Kiedyś odprawiali tu msze też tradycjonalisty, msze trydenckie, no ale teraz, jak Żech czytał, chyba przenieśli się do kaplicy świętej Trójcy, o której my go dali we zeszłym tygodniu, kaj są też liturgie grekokatolickie i ormiańskie. W 1867 roku Hulczyński i Han założyli wytwórnia rułów. Nie skorzej fungowało to jako huta 1 maja, aż do roku 2000. Co dzisiaj z tego zostało? Dyrekcjo z 1908 roku dzisiaj remontowano i pusty plac. Kaj miało powstać geszeftowe centrum, no ale odstąpili ponoć od tego, choć widzimy, coś tu się dzieje. Co jeszcze zostało? Wasserturm. Huta Gliwice, królewsko-łodlewnia żeliwa. Pod koniec XVIII stulecia był to jeden z najbardziej modernych werków tego typu w Europie. W 1793 roku Reden skludzo tukej młodego metalurga ze Szkocji, Johna Beldona, co by wybudował pierwszy na kontynencie europejskim wielki piec hutniczy opalany koksem. Huta ruszyła w 1798 roku. W 1945 te wszystkie place przechodzą pod GZUT, czyli Gliwickie Zakłady Urządzeń Technicznych. Przy każdym werku, przy każdej grubie powstawały osiedla robotnicze. No i tu też mamy familoki. A my idziemy teraz na Friedhof hutniczy. Niedawno na tym Friedhofie był Kamil z kanału Widzę to tak. Kuknijcie tam, bo on też robi richtig dobre materiały. Friedhof powstał w 1808 roku, a fungował do 1949. Był to Friedhof od werku. No i tutaj ci, którzy robili we werku, we hucie, byli chowani. Głównie ewangeliki, no ale też katoliki. Toż był to Friedhof międzykonfesyjny. Bez jakiś czas służył też farności wanielickiej. Toż nie ino ci, którzy robili we hucie, tu są pochowani. Po II wojnie światowej nastały gorsze czasy dla Śląska, gorsze czasy dla Gliwic. Z kuli ideologicznych powodów niszczyli nowe władze polskie komunistyczne, niszczyły graby, skuwały niemieckie napisy. W 60 latach wysadzili kaplica. No i tak Kirchhof zarastał, no i niszczą. A to jest najstarsza nekropolio na placu dzisiejszych Gliwic. Na szczęście w 2002 roku ferajna gliwickie metamorfozy napoczynła rewitalizacją tej nekropolii. No i to trochę trwało, ale możemy dzisiaj oglądać richtig piękne, zrewitalizowane graby, a pochowane są tu naprawdę zacne persony związane ze hutą Gliwice. Zaraz wam pokażemy pora takich personów. Najbardziej okazały grab Dynkmal na tym Friedhofie to Dynkmal Johna Beldona, odrestaurowany ze żelaza. To też jest ze żelaza. Tych elementów żelaznych było tu kiedyś więcej i
to Poloki przetopiały nie skorzej. Kim był John Beldon? Już my go dali. Pochodził ze Szkocji, narodził się tam w 1773 roku w miejscowości Larbert. Umrzył tutaj we Gliwicach w 1846 roku. Całkie swoje życie związał ze Górnym Śląskiem. Kiedy miał 20 lat, to przybył tutaj, tak jak żech powiedział, na zaproszenie Redena. Był inżynierem, huciorzem, jest uważany za ojca współczesnego hutnictwa żelaza. Ja? Jest bardziej śląski od niektórych inkszych Ślązoków. Ja? John Beldon. Dzisiaj możemy oddawać mu tutaj zoca. Tutaj jeszcze kamerzysta dał pozór na takie coś, kod QR. Obejrzyjcie, na grabach i to nie ino, tutaj mamy kod QR. I co? No, John Beldon. Co tu mamy schreibnięte? Beispiel, co hajtnął się ze moczą o 12 lat, ponoć fes gryfną, cerą kupca, który był pochodzenia italskiego i mieli 7 bajtlów. Możemy czytać w godce polskiej, niemieckiej i anglickiej, całko genealogio Beldonów, no i roztomajte place związane ze Beldonami. Muszę to jeszcze przeanalizować naprawdę zoca do tej ferajny metamorfozy gliwickie, bo to myślał oni zmajstrowali. Naprawdę możemy się tym na Śląsku poasić. Beldon mieszkał najprawdopodobniej w kamienicy numer 17 na gliwickim ringu, kaj my byli zeszłego tygodnia. A teraz oddomy zoca, no, Ślązokowi, możemy powiedzieć Ślązokowi z wyboru, choć tak richtig ze krwie Szkotowi, no ale my ze Szkotami tutaj na Śląsku mamy trochę wspólnego. Ja pomyślmy trochę o Johnie Beldonie. Tu jeszcze mamy wożne dynkmale. Wilhelm Kalide ze babą, to był dyrektor gruby, i Theodor Erdmann Kalide. To jest rzeźbiarz, artysta, jeden ze najlepszych na Górnym Śląsku. Tutaj zaroski przy wchodzie mamy pokazały dynkmal, taki klasycystyczny na 4 kolonach. Jest tu pochowany jeden z dyrektorów huty, Brandt. Co ciekawe, jego baba z domu miała Fischer. Mono to jakaś moja familia. Mamy bild anioła, no i możemy twierdzić, co on kiedyś stał tutaj. Jako je tego historio nie znam. Tam anioł znikł, no ale tu dali je. Mamy tu wiele żelaznych elementów. Ten grab je tego Beispielem, familię Dowerk, no tego szklanego kiedyś chyba tutaj nie było, tak odrestaurowali, to mi się zdo. No i słuchajcie, jeszcze są tu w planie dalsze rekonstrukcje, to nie ma koniec, fajnie, fajnie. Tutaj kaj mamy ten drugi wchód, był grab grofa von Einsiedla. Członkowie Zelpszucu ukryli tam giwery, bomby, no i nie skorzej doszło do tragedii. Francuzery, które tutaj stacjonowały we Romach komisje sojuszniczej nad spornym placem Górnego Śląska, choć już było po Abstimmung, choć już było po 3 polskich powstaniach na Górnym Śląsku, to dali jeszcze tu były i Francuzery, i Italoki, i Brytyjczyki. No i co się dzieje? 9 kwietnia 1922 roku
we Palmowo niedziela Francuzery przeszukują tu ten grab i dochodzi do eksplozji. Część cmentarza niszczeje, no grab też. No i ginie według rozmaitych szacunków od 18 do 22 francuskich wojaków. Nie skorzej odbudowują tutaj ten Friedhof, a sam grab grofa odbudowują jako kaplica. W 1925 roku genau taką klasycystyczną, kero, tak jak żech powiedział, je tu do 60 lat XX stulecia. Genau znajduje się tam, kraj dzisiaj wchód, za tym krzyżem, ten krzyż też był, no i mieliśmy jeszcze po boku tu takie dwa lioki. Fajnie by było, gdyby to i też kiedyś tam odrestaurowali. Za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Pierwszy drewniany kościół stał już tu kole 1500 roku. Potem zbudowali barokowy kościół w 1623 roku, murowany. Po 10 lat nie skorzej kościół zgorał, no ale po ranoście lat po zgoraniu odbudowali kościół też we sznicie barokowym. W latach 1924-26 powiększany, modernizowany. W 1980 roku zaś gorął, no ale go odbudowali. Przy kościele mamy klasztor. W 1612 roku przybywał tutaj Franzman, ojciec Bonaventura, i dostawał od miasta kościół, wtedy drewniany, no i plac. Buduje drewniany klasztor, on gore nie skorzy tak jak kościół, no ale potem je odbudowane. I Franzmany są tu do 1811 roku, potem je kasata zakonu za czasów pruskich, a w 1925 roku przybywają tutaj redemptorysty, no i są do dzisiaj. Przed kościołem mamy informację, co w sierpniu 1683 roku był tu Jan III Sobieski, król Polski, no ale wtedy to nie była Polska. Szedł bez Śląsk na Wiedeń, co by odeprzeć Turków. To znamy. Udało się, ja. A po drugiej zajcie naprotiv kościoła mamy fajnisty budynek z 1904 roku. Dzisiaj to jest lecznica. Nie wiem, jak było pierwej. Za mną kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Panny Maryi. Niestety przechód zawarty i tu, i tam. Jaka jest historia tego kościoła? On tu pierwej nie stał. Powstał w 1493 roku we Zębowicach. Tam my już byli. Kuknijcie se do tego tajlika. No, ale w 1911 wybudowali tam nowy, murowany, duży kościół. I w 1925 miasto Gliwice zakupiło ten drewniany kościół, przenieśli go i postawili na nowym, głównym Friedhofie, kaj jeszcze zaroski bydymy. Ja? No ale nie skorzy, po II wojnie za komuny kościół niszczą. W 1992 rozebrali go i w 1997 otworzyli tutaj, tak nie skoro, bo nie mieli geldu. Tutaj na Kirchhofie starokozielskim, tam mamy fajniste takie pozostałości mauzoleów, graby. Myślę, co w tym park cołki to był kiedyś Kirchhof, tak mi się zdo. W 1997 otworzyli, zrenowowali, zrekonstruowali i we 2000 roku po 3 latach rekonstrukcji otwarli ten kościół. Niedaleko kościoła, w tym parku, kiedyś myślę, że na cmentarzu mamy taki dynkman. Francuzery. Co tu robią Francuzery? No, to są wojoki tej międzynacjowej komisji rozjemczej, która tutaj była w czasach absztymungowych.
No, oni mieli tu wahować, co by był Ordnung, no ale też ginęli. No i w 1920-21 tu są miana tych, którzy poginęli. Francuzery byli jawnie za Polską, szczególnie potem podczas trzeciego polskiego powstania to też było widać. No, nie byli bezstronni. Brytyjczyki były bardziej za Niemcami, Italoki, Godosie najbardziej byli bezstronni. Niestety musieli tutaj zginąć, a można by dać zaroski po wojnie Górnemu Śląskowi niezawisłość. Wtedy Francuzery by tutaj nie przyjechali i nie poginęły. Wszystko byłoby dobrze. Szwajcaryjo szczotkowej Europy. Niestety nie doczkaliśmy się tego, bo ani Niemcy, ani Polska, ani nikt inszy okrom Brytyjczyków i samych Ślązoków nie był tym rozwiązaniem zainteresowany. Nasza rajza kończymy na Friedhofie. Główny Friedhof, który powstał w 1920 roku. Fest Srogi. To jeden z takich cmentarzy, kaj można rzec, co lepiej spędzić tutaj jeden dzień, niż 1 godzina w lazarycie. Parkowe założenie z kaplicą pod środku, z aleją, ze stromami. Jeśli chcecie być na bieżąco, to abonirujcie kanał Knefel, subskrybuj, a co tydzień nowe tajliki. Wyjątkowo za tydzień nie będzie tajlika, bo prywatnie byda na rajzie w Czechach, nie na Śląsku pod czeskim rozkierunkiem, nie na Morawach, a genau w historycznych Czechach. No ale za 2 tygodnie już planuję tajlik tutaj z tych stadtteilów Sobiszowice między innymi. No i tak będziemy dali rajzować. Dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję kamerzyście i widzimy się na dalszych rajzach. Chowcie się.